ku munsi wa niho Dramati yakoze interview atanga ukuri kuzuye kuvyo bapfa n'umurimvyi akomeye cyane mu gihugu c'Uburundi yitwa Bifes Ondofo cyangwa umwitwe igihugu ushaka Boniface. Dramati yaciye avuga yuko tindibaza murazi yuko jewe ntari umuraperi ndirimba R&B umudeho wa R&B kandi murazi yuko jewe ndirimba indirimbo ziri romantique jewe sinzi mbona impamvu jewe icamora ahubwo amora umukobwa witwa Mona yuko je no banara mu mutwaye kandi murazi yuko jewe Mona mudutangana ndi umwana kuri we kandi murazi yuko afise n'umu diaspora bakundanye guys. Hello bite social ndibasa murameze neza nkuko bisanzwe ko batanze nk'abanitwa Jafari cyangwa unyite promoter bivanye no kuvyumva cyangwa uko ubtaho guys narababwiye ko je nzobazanira amakuru ameze neza amakuru atomoye. Indirimbo imaze imisi ine isohotse yitwa Umufana y'umuraperi akomeye mu gihugu cyacu c'Uburundi yitwa Bifes Ondofo akaba ari indirimbo yajaze gutyoza abandi baririmbyi bagenzi be. Ubuntu twafashije atabo buragera nibwo bukora inama zo kunshavuriza izina. Ayo niho majambo ari mu iyo ndirimbo ya Bifes yitwa Umufana. DJ Pole yaguenze yuko umota wisiga Diodora kandi tuzi neza yuko ariwe umartiste wa mbere nga mu Burundi woba unuka. Akongera akavuga yuko ubuntu twafashije atabo buragera nibwo bukora amanama yo kudukura yo kudushafuriza n'amazina twubatse. Akongera akavuga yuko ati mwigira barema tuzi ko mwitwa ba Dramati mwigira ko muva muri Amerika kandi tuzi yuko muva imuyinga. Guys abanye amajambo akomeye cyane ari mu iyo ndirimbo yitwa Umufana y'umurimvyi akomeye cyane mu gihugu c'Uburundi yitwa Bifes Ondofo. Akongera avuga yuko ati mbe twatuvyuzi mugura nito dutuma muvyimba. Akongera akavuga yuko ati mbe twatuvyuzi mugura nito dutuma muvyimba nka za vyuzi z'abahindi. Dramati nawe kugashavu kenshi ahise akora interview avuga neza na neza atanga akuri kuzuye kuvyo bapfa umurimvyi akomeye cyane ngaho mu gihugu c'Uburundi yitwa Bifes Ondofo ko atakindi bapfa umukobwa yitwa Mona Warda. Uyo Mona Warda nawe akaba ari umurimvyi akomeye ngaho mu gihugu c'Uburundi. Guys ahantu muhitondere